Hello, moi Naomi Kikon, apni khan saise Hornbill TV. Etia sawo aji laga Nagamese News Roundup. Nagaland te lockdown thaki kena aste pra khulai thakia te, aji Nagaland IT and Communication laga advisor Mmhonlumo Kikon pra janaise ki state te unlock 2 shuru kuribole High Power Committee pra faisla loise. Etu unlock 2 July 11 pra shuru kuri kena July 17 tak jabole koise, aru bi kunba relaxations di kena districts task forces khan ke revised SOPs khan issue kuribole koise. Etu homoi tai tweet kuri kena koise, HPC tu next wave nimite tayar kuria ke review kurise, aru train service kunba select kuri kena thakia khan ke bi allow kuri dibole koise, strict SOPs khan chulai kena. Age te July 1 te unlock 1 shuru kuri kena 10 din tak thakise. Aji din sham te duita manu, ekta maiki, ekta mota, Dhansiri nodi te drown hoise. Maiki kun tu 19 saal ase, aru mota tu 24 saal laga ase. Tai duijon bi Longkhim para thakise. Thursday te Kohima District Congress Committee pra Kohima laga jaga alag alag te fuel dam uthia laga khilaf agitate kuri kena signature campaign ja te 600 citizens nishina participate kuria koise. Signature campaign tu Kohima laga jaga alag alag te thakise, petrol, diesel aru essential commodities khan laga dam uthia khilaf kuri kena. Protest te banners, stickers khan bi chulai kena aru July 17 tak jabole ase. Etu jai thake agitation kuntu All India Congress Committee para matise, etu country sob te jai ase. Thursday te Congress la party members khan barish homoi te bi Congress Bhavan, SKV petrol pump aru Sekose petrol pump te signature campaign conduct kuri thakise. KDCC para Hornbill TV ke koise, Thursday morning te 2 ghanta para 200 stickers chulai dise aru tai khan Friday nimite bi aru bi stickers khan lobole koise. KDCC laga president KVV Zo para citizens khan etu campaign opor positive response dia nimite khushi janaise aru manu khan laga cooperation para agitation bi successful jabole akha kuria koise. Signature campaign pura hoa piche te tai khan citizens khan laga signatures logore memorandum ekta Governor RN Ravi ke July 16 te submit kuribole ase. Etia jai thake agitation logore Congress party workers khan Kohima te COVID-19 vaccine lobole karne citizens khan nimite registration drive jai ase. Nagaland laga daily COVID-19 status eneka ase. Aji 64 notun positive cases thurishe. Positive pa khan laga majote 21 jon Kohima para ase, 18 jon Mokokchung para, 12 jon Dimapur para, panch jon Mon para, Peren para tin jon thakishe. Longleng para dui jon, Tuensang te ek jon, Wokha para ek jon, aro Zunheboto te bi ek jon thakishe. COVID-19 para manu recover hua aji 125 thakishe. Tai khan laga majote 36 jon Tuensang para bhal hoishe, 35 Kohima para, 21 jon Mokokchung para, Dimapur para 19 jon, Peren para choi jon, Mon para panch jon, aro Phek para tin jon bhal hoi jaishe. Etia 76 manu COVID hospital te admit hoi kena ase, aro 866 jon home isolation te ase. India te vaccination drive jai thakia te etia tak Nagaland te bi duita indigenously made vaccines, Covaxin aro Covishield chulai kena ahi ase. Kintu sobse pehla bar bahar pra bana laga vaccine India te approved hua Russia laga Sputnik V bi etia toh Naga manu khan access pabole ase. Faith Hospital Dimapur pra Nagaland te first Sputnik V vaccine ani ase etu moina te. Medical official ekjon pra Hornbill TV ke janaishe ki tai khan vaccine freezer toh tayar hoi kena ase. Faith Hospital toh ekta private hospital ase. Etu nimite government hospitals khan bi Sputnik V vaccine chulabole ki bhabna kuri ase, etu janibole hudia te Health and Family Welfare Department laga official ekjon pra koishe, etia tai khan enika step lobole eku faisla loa nai. Moi khan etia reporter Renchumi pra Faith Hospital laga PRO Doctor Thungbemo Humtsoi logote etu development opor kotha koa etu sabo. So far, moikhan vaccine la freezer toh ahi jaise. Because vaccine toh ekdom special temperature te rakhibo lage, minus 25 degrees centigrade te rakhibo lage. So special freezer toh already punchi kena ase. Vaccine will be arriving soon. Exact date aro ketia ahibo etu toh kobo naparibo, but government la side pra aro moikhan la hospital side pra approach khan and all the necessary documents has been sent for acquiring the vaccine. To etu vaccine lobole to etu process to kina, registration to kina hobole ase? Registration will be same as Covishield and Covaxin. CoWIN app la through hi kuribo. So it will be the same process for registration with your Aadhaar card and contact number. Etu Sputnik V la toh ki, etu Covaxin aro Covishield la etu la, tai jun la tahan te difference tu ki ase? The Sputnik V vaccine has a higher efficacy. Mane etu vaccine tu hi bishi bhal para manu ke protection di ase. We have seen, according to the Russian Direct Investment Fund, RDIF, tahan la press release te koa toh, its efficacy is up to 97.8%. Any kind of vaccine, be it Sputnik V, Covaxin, Covishield, or any other vaccines, na, olop tu reaction thakibo, okay? Because mohan la gao te dawai loa piche te reaction toh hobole ase, olop solop, like, for example, mild fever, body ache khan etu khan toh thakibo. Why? Because mohan etu vaccine loi thaka toh, we are receiving a vector, vector koi means a vehicle na, etu virus la vector lo ase mohan de. To vector toh ketia gao te ghusibo, tu la body para etu reaction ekta thakibo de, because it's not something natural to your body, it's an external protection that you're receiving. So external protection ki bi loile olop to mild reaction thakibo, some may have, some may not have. To reaction to it depends on person to person. Kunba khan to olop bishi fever bi hobo pare, kunba khan to fever bi nathaki kena bi they will just go ahead with the vaccine process. And also, I would like to specially give thanks and our heartfelt gratitude to the Government of Nagaland and Department of Health and Family Welfare. From the start of this pandemic second wave, etu time pra mohan ke assist kurise, oxygen cylinder khan dise, mohan ke ventilators khan bi dise, and also in setting up tents through various organizations khan milai kena mohan ke bishi help kuri kena ase. And also at this recent acquiring of the vaccine, through the Government of Nagaland and Department of Health and Family Welfare, tahan pra mohan ke help kuri kena etu process kuribole aro enable kuribo parise mohan etu lobole karne. Etu karne tahan ke special thanks aro mohan la ekdom heartfelt gratitude tahan ke janai di ase. Japan based Nippon Foundation pra Manipur sorkar ke COVID-19 pandemic khilaf larai kuria te support dibole karne Chief Minister's COVID-19 Relief Fund te 100 oxygen concentrators donate kurishe. Manipur Tourism Forum logote Japan laga Nippon Foundation pra Manipur te 100 oxygen concentrator donate kurishe. Manipur te COVID karne bishi dangor challenges samna kuria homoi hodai din ja kunba din pra Manipur te 600 ke bi upor cases dhuri kena ahi ase. Central sorkar pra etu nimite ekta team expert ke bi pathai kena ase. Nippon Foundation pra India te bishi bar digdari time te madad pathai thake. Manipur Tourism Forum laga founder president Dr. Th Thapali Singh pra CM Secretariat te oxygen concentrators khan Chief Minister N Biren Singh ke dishe. Health and Family Welfare laga Principal Secretary V Vumlunmang aro Health Services laga Director Dr. K Rajo laga age para State sorkar pra Nippon Foundation ke thanks janai kena koishe, etu oxygen concentrators khan pra state te etu khatarnak pandemic ke samna kuria te madad dibo. Chief Minister N Biren Singh pra bi foundation ke dhanyabad di kena COVID pandemic laga khilaf larai kuria te etu dangor madad thakia koishe. Chief Minister Secretariat laga press statement ekta te koishe, Thambal Marik College, kuntu Manipur Thoubal District laga jaga Oinam te ase, taikhan laga staff khan laga ek din salary, kuntu khan milai kena rupees 2,70,130 punche, iman CM Relief Fund te donate kuria koishe. Arunachal Pradesh sorkar pra khali vaccine loa manu ke hi taikhan laga state te jabole dibo koi kena faisla loishe. Arunachal Pradesh laga Chief Secretary Naresh Kumar pra July 7 te Union Home Secretary Ajay Kumar Bhalla ke ekta online meeting te koishe, kunba manu Arunachal Pradesh visit kuribole mon ase koile entry nakuria age te vaccine loi kena thakibole lagibo. Kumar pra koishe state pra ekta three prong strategy adopt kurishe virus ke rukhabole nimite. Etu tinta strategy khan ase, joborjust bisari kena testing kuribole, COVID-19 laga niyom thik thak chulabole, aro vaccinate kuribole. State sorkar pra COVID-19 laga testing bishi kuri ase, aro 18 sal aro etu opor thakia manu 68% ke vaccinate laga first dose di dishe. Kumar pra koishe Arunachal Pradesh te etia 3 lakh COVID vaccine aro bi lagi ase. Beneficiaries sob ke 100% vaccinate kuri dibole. State pra age te manu jab lobole mon nathakia khan ke vaccine loile incentives dibo koi thakishe. Lower Subansiri District laga Yazali Circle te 45 sal laga opor thakia manu khan kun vaccine loishe, taikhan ke 20 kg chawal di thakishe. Manipur aro Meghalaya te bi cash awards di thakia khobor paishe. North East laga jaga kunba te business kuria manu ke taikhan laga gari te vaccination status thalibole koishe, aru kunba te frontline workers khan salary pabole nimite taikhan laga vaccination status sabo koishe. Nagaland laga district ekta te business kuria manu khan ke taikhan laga vaccination status display kuribole mandatory banaishe. Shillong te NGO aru MLA ekjon pra food items dia homoi vaccine naloa khan ke nadibo koi ja laga incident ase, aru ekta relief camp te khali vaccine loa manu ke hi dibole janaishe. Meghalaya High Court pra vaccination laga nam pra manu ke discriminate kuria toh citizens laga fundamental rights laga khilaf ase koishe, aru Guwahati High Court pra bi etu laga opor ruling dishe ja kunba din age te. India laga sobse dangor news agency Press Trust of India pra Delhi High Court te 2021 Information Technology Rules ke challenge kuri ase. Taikhan pra koishe ki central sorkar pra digital news media ke regulate kuribo koshish kuri ase. Chief Justice DN Patel aro Justice JR Mehta laga bench pra Ministry of Electronics and Information Technology aro Ministry of Information and Broadcasting ke PTI pra dia laga petition opor notice pathaishe. Court pra etu petition ke August 20 te hunibo koishe, alag inika petitions khan online news outlets bishi para file kuri kena rakhia khan logote. IT laga Intermediary Guidelines and Digital Media Ethics Code Rules 2021 laga khilaf petition dishe. PTI pra etu niyom khan laga constitutional validity ke challenge kurishe aro koishe ki etu niyom pra news aro current affairs content thakia khan laga publishers, especially digital news portals khan ke regulate nahoile bi control kuribole koshish kuri ase. Plea te koishe etu niyom pra surveillance aro bhoi laga ekta notun time shuru kuri dibo aro etu pra self censorship thaki jabo, kuntu constitution laga part 3 te fundamental rights thakia ke violate kuria. Etu rules khan etu sal February 25 te notify kurishe. Etu niyom khan pra sorkar ke digital news portal te contents khan ke virtually dictate kuribole dibo aro media freedom ke violate kuribo koi kena PTI pra plea dishe. Advocates Wasim Beg aro Swarnendu Chatterjee kun PTI ke represent kuri ase. Taikhan pra koishe 2021 laga notun IT rules ke challenge kurishe aro established constitutional principles pra test kuribole lage koishe. Health Minister Mansukh Mandaviya pra COVID management nimite poisa 23,132 crore emergency package announce kurishe. Aji Thursday te notun Health Minister Mansukh Mandaviya pra koishe COVID-19 pandemic second wave ahikena bishi challenges jani pa nimite sorkar pra 23,123 crore package announce kuri ase koishe COVID management nimite. Aro koishe oxygen, bisna aro dawai khan laga challenge future te nathakibo karne sob state sorkar ke consult kuribo koishe future roadmap chart kuribo nimite. Etu 23,000 crore te 15,000 crore tu center pra dibo aro 8,000 crore tu state pra dibo koishe. Country te fuel dam bishi uthia homoi te Kisan Ekta Morcha pra Thursday te etu nimite ekta peaceful protest kurishe. Morning te taikhan pra Twitter te junaishe ki protest to alag alag jaga khan te pra kuribole ase aro fuel dam gira bi koi kena mangibole. Kisan Ekta Morcha laga duty petrol aro diesel laga dam khan uthia laga khilaf ekta shanti para protest kuribole koishe aro taikhan rasta te gari khan jai thaka ke dikdari nadibole bi jani paishe. Taikhan demand kurise fuel prices khan ke 50% namabole. Ja kunba hafta para India laga jaga alag alag bishi te fuel laga dam 100 opor uthi jaishe. Etu nimite manu khan bishi afsos hoi thakia dikhishe. Thursday te national capital te dam khan record opor uthishe, petrol laga dam rupees 100.56 per litre aro diesel rupees 89.62 per litre hoi kena. Alag states khan te bi enaka situation dikhi paishe. Country te rates khan uthi dishe aro value added tax nimite states khan te alag alag dam ase. Kolkata te petrol laga dam etia rupees 100.62 per litre ase aro diesel laga dam 92.65 per litre dikhai ase Thursday te. Mumbai te bi petrol dam rupees 100 par kurishe, rupees 106.59 per litre hoi kena. Aro diesel laga dam 9 paise uthishe, etia rupees 97.18 per litre te ase. Etu metros khan laga bitor te sobse bishi ase. Aro bi ami khan khata break ekta loi kena aibo, apni khan sai thakibi. Kiren Rijiju three times Lok Sabha MP ase, aro tai tu North East laga state Arunachal Pradesh pra ase. Tai tu notun Law and Justice Minister laga charge loishe. Wednesday din te reshuffle hua te junior ministers kun khan cabinet berth dishe, itu te Kiren Rijiju bi promote hoi kena tai tu itya tu nutun Law and Justice Minister hoi jaishe. Tai pora koishe ki itu responsibility bishi conscious ase aro challenges khan te pora rise kuribo koi dishe. NDTV khan ke koishe ki moi khan tu vision karne khota nokoi kena kam hi kuribole lage koi dishe. Rijiju pora bi koishe ki senior law ministry laga officials khan logo pora pending matters nimite brief kuri lui ase. Aro itu sob tu team work ase aro ekla pora kam kuribo naparibo hoile bi sob tu collective responsibility hobo koi dishe. Tai pora Prime Minister Narendra Modi ke tai laga capabilities te trust kuria opor te bishi thanks janai dishe. Mr. Rijiju tu puila Junior Minister Independent for Youth Affairs aro Junior Minister for Minority Affairs and Ayush la portfolios hold kuri thakishe. Kiren Rijiju tu Delhi University pora law degree hold kuri ase. Rijiju pora Ravi Shankar Prasad ke succeed kuri kena law minister hoi jaishe. Wednesday sam te Prime Minister Narendra Modi laga second tenure laga ministry reshuffle hua homoi te North Eastern region tu handsomely reward hoishe. North East te pora duita cabinet minister aro tinta minister of state paishe. Wednesday sam North Eastern region te duita cabinet minister aro tinta minister of state paishe. Cabinet minister laga oath administration te Sarbananda Sonowal tu Assam Chief Minister post te pora gracefully exit kurishe kuishe. Sonowal tu itya currently Assam Majuli laga MLA ase aro state laga upper house seat tu ketia vacant hui jabo, Sonowal tu Rajya Sabha te ahibole chance ase kuishe. Next tu Union Sports Minister Kiren Rijiju kun pora Minister of State with Independent Charge tu dhuri thakishe, tai bi cabinet minister karne oath lushe. Rijiju tu Arunachal West constituency pora tinbar Lok Sabha jiti kena ase. Itu hi nohoi kena first Modi government 2014 to 2019 sal homoi te tai Minister of State for Home bi thakishe. Minister of State laga oath tu Tripura West laga Lok Sabha MP Pratima Bhoumik thakishe. Tai tu sal 2019 te first time lower house te elect hoishe aro Tripura laga Union Minister post tu tinta decades karne dhurishe. Next Minister of State tu Rajkumar Ranjan Singh ase, kun laga first time ase MP of BJP hobole Inner Manipur seat te pora. Singh tu charta decades karne ekta geography professor thakishe, kun 2 sal karne ekta lawmaker thakishe Saffron Party karne, aro third tu Rameshwar Teli, kun Assam pora ase. Tai tu Lok Sabha duita term karne kuri kena ase aro itya currently tai pora Union Minister of State for Food Processing Industries tu charge lui kena ase. COVID-19 laga Lambda variant ja 4 hafta te 30 countries nishina pora thuria chinta thakia homoi itya tak India pora etu variant ekta bi thuria nai koi kena jani paishe. World Health Organization pora Lambda variant ke ekta variant of interest ase koi kena thakia tu India te itya tak ekta bi detect kura nai koishe. National Institute of Virology la Maximum Containment Facility head Dr. Pragya Yadav pora itu khobor confirm kurishe. Doctor pora aru koishe itu variant tu bishi asani pora phelai aru 30 countries te pai kena thakia koishe. Lambda variant tu sobse pehla Peru pora report hoishe ja sal December te. Itya itu la variant tu bishi phelai thakia pora jani paishe ki itu phelabole bishi asani ase. Ekta recent studies pora koishe Lambda variant tu mRNA vaccine elicited antibodies pora tai logote kam kuribole pare aru convalescent serum bi itu variant ke neutralize kuribole pare koishe. June 14 te Lambda strain kuntu age te C.37 mate kena thakishe, itu ke WHO pora seventh aru sobse notun strain ase koi kena identify kurishe. Lambda to countries bishi te community transmit hoi thakia paishe. UK te health ministry pora itu strain to Delta variant ke bishi khatarnak ase koi kena janai dishe. Peru te May aru June moina te coronavirus case laga samples laga nearly 82% to itu laga thakia report hoishe. National Legal Service Authority tu July 10 te second National Lok Adalat organize kuribo koishe. Itu sal second National Lok Adalat tu National Legal Service Authority Executive Chairman Justice UU Lalit laga guidance pra organize kuribo koishe. Itu sal aha homoi aro duita National Lok Adalat tu September 11 aro December 11 te organize kuribo koishe. NASLA pra koishe, pandemic thakia nimite ahibole adalat tu virtual aro hybrid mode te lobo koishe. National Lok Adalat tu July 10 te 33 State Legal Service Authorities aro High Court State Legal Service Authorities te lobo koishe. Justice UU Lalit pra koishe, Legal Services Authorities tu pre-Lok Adalat sitting tu sob private parties, stakeholders, respective advocates, insurance companies aro sorkar representatives khan ke milai kena kuribo lage koishe. National Lok Adalat proceeding tu bhal pra function kuribo nimite. Etu tak ase aji laga Nagamese News Roundup. Aro alag alag khobor karne moikhan laga social media platforms like Facebook, Instagram, Twitter aro YouTube te Hornbill TV Official te follow kuri kena sai thakibi Hornbill TV.